engi rosalega leikur, hann var alveg bara nönd í lokin og bara geta fara á sitthvort veginn. En hvað svona, hvað fannst þið skilja milli liðana til lok leiks? Klálega það við að bóta, það bara klart máli, við náðum ekki að ná góðum skotum. Og við ofum að ströggna bara með sendinga, þeir eru alltaf með frábærar leikmenn í því að stela og fengum mikið að auðvöldum korfum bóti. Og það mitt mat, mér fannst það algjör óþæra að vera komin eitthvað nagspít í lokinn, en ég það við vorum að sjálfum okkar vesti með hvað við svona höndum, vorum sterkir á boltan og vorum bara soft. Það er alltaf sér rosalega rígur á milli ír og stjórnum, að vissi alltaf þetta er close leikur og það er hart tekist á báða vegu. Vantaði ykkur kannski smá svona myrsa í liðið ykkar í dag í kvöld? Nei, við fengum framlega frá öðrum í staðinn. Verðum að fá alveg hundir inn og það ekki kannski beint í rifmaður svo leys. Það er mjög jákvæmt fyrir okkur að fá hana inn. Það er sjálfsögum missa að búinum að skora mikið fyrir okkur. En skora 95 stig er ekki vandamálið með skorarna. Það er bara varnarleikurinn hjá okkur. Ekki við bakkaðu mistíkin sem vorum að gera svona meginn og þeir nýttu sér það bara mjög vel. Það var loka spurningin, hvaða merkingu hefur þetta tap? Þetta gerir okkur mjög erfitt fyrir að ná öðru sætinu. Þetta er mjög vond úrslit fyrir okkur. Virkilega vond úrslit og við höfum tvo hörkuleiki eftir og við þurfum að gjöra svo og bakka okkur upp og mæta geðir í síðustu tvo leikina. Gangi vel með það. Já.